Tunaishi kama kesho ni lazima, kama muda uko mikononi mwetu. Tunajenga, tunakimbia, tunapanga, lakini hatujui hata saa ijayo. Tunacheka, tunalia, tunavumilia, lakini mioyo inajua ukweli kwamba kuna mambo tunayochelewesha, ambayo yanahitaji kufanywa leo. Kama leo ndio mwisho, ningeishi vipi sasa? Kama leo ndio mwisho, ningechagua nini? Kama leo ndio mwisho, ningesamehe nani? Kama leo ndio mwisho, ningemchagua Yesu. Kama leo ndio mwisho, je, ningekuwa tayari? Maneno mengi mdomoni, lakini vitendo vichache. Tunaijua kweli kichwani, lakini mioyo iko mbali. Na bado Mungu anangoja, sio kwa hasira, kwa upendo.